Croeso nôl i chi I Gylch y Defed. Ar oen benyw Charrolais sy'n mynd yn sylw ni nawr, Jane Thomas. 25 o oen menyw yn y dosbarth. Mae hwnna'n anhygoel yn dweud. Mae'n anhygoel a mae safon uchel iawn yma. Mae rhaid fi weid, maen nhw'n mynd o'r dechrau'r diwedd. A maen nhw wedi hala rai mas yn barod. Felly dim ond rhain sy'n ar ôl nawr a maen nhw'n anhygoel. Os maen nhw'n lyflu. Y gorau ymhlith y goreion ar ôl. Ie, y gorau ymhlith y goreion. Ni'n edrych nawr ar glasu eto, ni'n neud diol wedyn ni. Mae lot o rhai wedi mynd mas a byddwn ni'n prawd iawn I bod yn berchen o gyda nhw. A fel cymdeithas y Charrolais, chi'n parhau I ddatblygu o hyd, mae hwnna'n hynod bwysig. Ydyn. Un o'r pethau diwethaf sydd bod ymlaen gyda ni, mae Arwyn fel cadeirydd wedi bod yn keen iawn ar hybu'r bryd. Mae'r gymdeithas nawr wedi dechrau project croesi hyrdod Charrolais ar ddefed Cymreig. Mae rhyw 5 neu 6 fferm yn barod wedi cyfrannu. Mae wyn I gyd wedi cael ei geni allan a mae'r canlyniadau mor belled wedi bod yn addawol iawn. Mae'r wyn wedi byw yn dda, yn dangos bod y bryd llawer mwy caled na beth o'r bobl yn tybio I bod nhw. A mae hwnna'n hynod bwysig, bod ni'n parhau I ddatblygu, parhau I hyrwyddo'r bryd, yn dyfa Jane? Wel, odi, mae'n neis, achos mae'n neis bod y pobl sy'n ffermio ar y mynyddoedd yn gallu, chi'n gwybod, trysto yn y bryd yma, achos mae yna sôn blynydde nôl bod nhw bach yn soft a bod nhw bach yn delicate, a mae hwnna wedi profi, mae'r prosiect hyn wedi profi bod nhw'n gallu byw tu fas, bod nhw'n gallu geni tu allan a bethau, felly mae hwnna'n beth i'r Charrolais fel cymdeithas. Wrth gwrs byddwn ni'n gwybod cyn hir iawn siwt mae'r wyn yma wedi lladd allan, siwt maen nhw'n gredu beth yna. Bydd eich ddyn ôl I ddiweithio ni y flwyddyn nesaf? Na'r prosiect blwyddyn nesaf I gweud nad ych chi. Wel, ni'n edrych nawr, mae'r beirniad wedi tynnu rhestr fer, mae hanner nhw nawr yn cael ei dal, a'r hanner arall yn cael ei dangos wedyn yn rhydd. A drian ar arddangoswyr, mae rhaid ni canmol nhw I ddal mlaen i'r rhain yng nghanol y gres yma. Neb yn cwyno, pawb yn hapus yn cefnogi'r sioe. Na pa, maen nhw wedi dod I ddangos I stop, chi'n modd, hwn yw'r pinnacle o'r sioe, chi'n modd, really, felly maen nhw'n Ond war y teg, mae wedi bod yn dwymo fyna dwymo yna, ydy fe. Maen nhw'n lwcus, maen nhw'n cael ddigon o ddŵr I hyfed. Mae dŵr yn bwysig. Ydyn, pawb yn... Ond dyna beth yw'r sioe, yn dyfe? Rhoi llwyfan I ddangos y cynnyrch gorau yma sydd gyda ni fan hyn yn y wlad. A mae'n mor bwysig. Ydyn ni'n gwneud digon, ti'n meddwl, Jane, o hyrwyddo yn cynnyrch ni fan hyn yng Nghymru, fel ffermwyr? Wel, dwi'n credu bod y sioe yn bendant yn helpu, chi'n gwybod, oherwydd mae yna nifer o bobl yn cerdded rownd y stalls, chi'n gwybod, a'r pens ac yn gofyn pethau, a mae lot o bobl yn gofyn am semen a bethau, chi'n gwybod, mae pethau yn mynd yn dda, mae wastad wyllau lle I wella, yn dweud. Ond ydyn ni'n siarad yn cwsmeriad ni digon, y bobl sy'n prynu yn bwyd ni? Wel, falle bod ni ddim yn gwneud digon o hwnna, falle bod hwnna tyfu bach yn iffi ar y foment, ynddo fe, gyda popeth lan yn yr awyr, ynddo fe, felly, na, mae eisiau pwysio fe, mae eisiau arwyddo fe, nos e. A fel athrawes, ydy'r genedlaeth ifanc yma'n gwybod lle mae bwyd yn dod? O, ydyn ni'n gwneud lot o bethau fel yna nawr yn yr ysgol, ydyn ni'n hybu bod nhw yn gwybod beth fel yna. Ni'n mynd lan I weld yr un bach ar y fferm yn mis Ionawr, I weld nhw, chi weld mae plant yn dod lan a dysgu sut beth maen nhw'n bita, a sut maen nhw'n datblygu, a maen nhw'n enjoyo. Maen nhw yn, a ni'n mynd I ffermwyr eraill, a ni'n lwcus le ni'n byw, chi weld mae fel Folly Farm dyn ni, a mae zoos dyn ni rownd y bit lle, a odyn ni'n arwyddo hwnna'n dda. Profiad byth gyfiadwy y disgyblion yn fanna. Wedyn nawn ni adael I am ychydig o Gylch y Defed ac byddwn ni nôl nes mlaen. Nôl yma yng Nghylch y Defed gyda'r oen benyw Charrolais. Mae pethau'n poethi yma nawr, Dilwyn. Odi, a ni'n gweld ar hyn o bryd mae'r ingrams yn gyntaf ac yn ail. Cyran yn drydydd, Adrian yn bedwerydd, a Cyran yn bumed. A ni'n edrych arno fan hyn, mae digon o wyn sy'n edrych yn rhagorol yma. Ond wedyn ni mae'r fraint gyda'r beirniad I handlo nhw. A fel ni'n gweud sa'n ni'n byw yn cwmgynraeth, chans I swmpo nhw. A mae yn bwysig hefyd I swmpo nhw. Dyn ni wedi cael y chans na.
So mae'r beirniad siwr yn gwybod beth mae'n neud. Ydy glei. A'r beirniad hwnnw yw Jeff Probert o Gair Wrangon. A mae fe yn cadw 1,700 o ddefed i gyd. Dofednod diri a gwartheg godro, felly mae'n ddyn prysur iawn byddwn ni'n meddwl. Odi wedyn ni bod mae wedi, war y teg, mae wedi stico at i taipau, chi gwybod, mae wedi cymryd lot o amser, a mae wedi bod yn, wel, mae wedi bod yn eitha... tasg anodd y fe, tasg anodd y fe, ond mae wedi cadw fe fynd trwy'r prawn, a mae wedi bod yn dwym, a mae wedi symud un neu ddoi ar y top, chi'n bod, fel last minute, yn dwi. Ond fi'n credu taw'r Ingrams bydd yn cael gobr eto fan hyn, a maen nhw'n siamplu dda iawn o un Charrolais eto. Adrian Davies gan Brydan wedi ôl Sir Gar wedi symud lan i'r drydydd safle, a wedyn yr Ingrams o'r Alban, Aberdeen. Yn gyntaf yn ail ar hyn o bryd. Yn neis i weld y Cymru yn neud yn dda. Yn neis i weld bod rhywun da ni'n chaso. Ar y teg. A maen nhw wastad lan yn neud yn dda. Mae Adrian o hyd yn neud yn dda yn y sioe yma. Troi nhw mas yn dda, a Paul Curran, maen nhw'n gweithio galed ar y teg. Adrian Davies wedi ennill y bencampwriaeth yma ddwywaith yn blynyddoedd diwethaf yma. A mae hwnna'n dipyn o glod. Mae'n heiddi fod yn y safle. Yn glod mawr. Ydy. Mae'n siŵr da wedi ro fe ennill eto. A mae wedi penderfynu taw'r Ingram gyda Rory, y boi sy'n helpu nhw sydd wedi cael y gobr. Y Rory sy'n arddangos dros deulu'r Ingrams yn gyntaf, Bruce Ingram yn ail a Adrian Davies, Glan Brydan, Sir Gar yn drydydd. Wel, diolch o galon i chi'ch dau, a nawr na i fynd i siarad gyda Rory, y gwas sy'n gweithio i'r Ingrams. Well, Rory, congratulations to you. Thank you very much, yes. You beat your boss. I know. I was just saying when we were dressing him this morning, this is the one I like best, but no, he thought it was this one, so the judge is always right. He'll have to start listening to you then. I know he will. Well, why is this one so special for you? I just liked real long length and dynamic shape throughout, lots of back end as well, so just a nice stylish shape. It's good. Well, congratulations to you, and well done you. Thank you very much. Thank you.